Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lolemba pa 27 Novemba chaka cha 2023. Ndi Lolemba la Mulungu wa 34 Pachaka. Ndikuti Lolemba lotsiriza pa chaka cha mpingo. Chifukwa Lolemba likubweralo tidzakhala tili mu nyengo ya Adventi. Kodi inu ndi ine timakonzekera bwanji mitima yathu? Ndimafuna kuti tsiku la lero tilingalire mawu athu pa mutu wonena kuti victory begins in the heart, success begins in the heart, peace begins in the heart. Chipambano chimayamba mu mtima, mtendere umayamba mu mtima, machiritso amayamba mu mtima. Zimenezi tizimva m'mawu athu oyamba, ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Daniel mutu wa 1 ndime 1 kulekeza 6, dzawerenganso 8 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amebo Chidyaudzo kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimu yathu ya tsiku la lero tikuitenganso m'buku la Daniel kumene akuimbireni nyimbo ndi kukulemekezani inu chauta mpaka muyaya. Zonadi tili ndi ntchito yoma mtamanda, tili ndi ntchito yoma mlemekeza, chifukwa dzina lake ndi loyerayera. Timutamande mokweza, timutamande mopembedza. What a song for us to praise our God. Ndipo mawu athu amuthenga pabwino ndi monga analembera Luka oyera mutu wa 21 ndime 1 kulekeza 4. Chopereka cha mayi wamasiye. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Daniel mutu 1 kuyambira ndime ya 1 mpaka na 6, kudzambiranso ndime ya 8 mpaka na 20. Chaka chachitatu cha ufumu wa Yehoyakimu mfumu ya ku Yuda, Nebukadinezara mfumu ya ku Babuloni adadzazinga mzinda wa Yerusalemu ndipo adawuthira nkhondo. Ambuye adamthandiza kugonjetsa Yehoyakimu mfumu ya ku Yuda ndi kulanda ziwiya zina za ku nyumba ya Mulungu, ndipo adapita nazo ku nyumba ya milungu yake ku Babuloni nakazika mzipinda mosungira chuma. Tsono mfumu idalamula Asipenazi nduna yake yayikulu kuti atengeko akapolo ena achinyamata achiisraeli am'banja la chifumu ndiponso am'mabanja akuluakulu. Anyamata amenewa adayenera kukhala okongola, opanda chilema, aluso pa nzeru zonse, achangu pophunzira, ochenjera ndiponso okhoza pa ntchito yotumikira ku bwalo la mfumu. Adayeneranso kuwaphunzitsa kulemba ndi kuwerenga chilankhulo cha Chibabuloni. Mfumu idalamula kuti masiku onse aziwapatsa chakudya chimene inkadya ndiponso vinyo amene mfumu inkamwa. Idalamulanso kuti aziwaphunzitsa zaka zitatu, ndipo pakutha pa nthawi imeneyo azizatha kukatumikira ku nyumba ya mfumu. Mwa amenewa panali anyamata ena a ku Yuda. Mayina awo anali awa: Danielo, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Koma Danielo adatsimikiza mtima kuti sadzazidetsa nacho chakudya chimene mfumu inkadya ndi vinyo amene mfumu inkamwa. N'chifukwa chake adapempha nduna yayikulu kuti imuthandize pamenepa. Tsono Mulungu adafewetsa mtima wa ndunayo kuti inkomere mtima Danielo. Ndipo nduna ija idawuza Danielo kuti
ndikuopa mbuye wanga mfumu. Walamula ndiye chakudya ndi chakumwa chimenechi. Ndikuopa akakuona kuti ndiwe wowonda kusiyana ndi anyamata ansinkhu ako, adzandidula mutu. Nduna ija idayika akapitawo oti aziyang'anira Danieli, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Tsono Danieli adawuza akapitawo kuti mutiyeseko masiku 10 anyamata anufe. Mutipatse ndiwo zamasamba kuti tizidya ndiponso madzi kuti tizimwa. Tsono mudzayelekeze mmene ife tizakaonekere ndi mmene adzaonekera anyamata ena aja odya chakudya chimene imadya mfumu. Ndipo anyamata enafe mudzachite nafe monga mmene mudzaonere. Kapitawo uja adawamvera nawayesa masiku 10. Tsono masiku 10 atatha, Danieli ndi anzake adaoneka amphamvu ndiponso athanzi kupambana anyamata onse amene ankadya chakudya chakwa mfumu. Motero kapitawo adachotsa chakudya chakwa mfumu pamodzi ndi vinyo amene adakayenera kumwa, ndipo adangowapatsa ndiwo zamasamba chabe. Kunena za anyamata anayi aja, Mulungu adawapatsa nzeru zomvetsera mawu onse a m'buku ndiponso maphunziro ozama. Danieli analinso ndi luso lotanthauzira zinthu zoonekera anthu masomphenya ndiponso maloto. Tsono nthawi idakwana imene mfumu idayika kuti akalowetse anyamata ku nyumba yake, ndipo nduna ija idabwera nawo kwa Nebukadinezara. Mfumu idalankhula nawo, ndipo idaona kuti panalibe wina olingana ndi Danieli, Hananiya, Misaeli ndi Azariya. Motero anyamatawo adayamba kutumikira ku nyumba ya ufumu. Nthawi zonse mfumu ikafunsa zinthu zolira nzeru ndi luntha, inkapeza kuti iwowo ndi opambana kwambiri amatsenga ndi owombeza amaufumu wake onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 21 ndi 1 kulekeza 4. Pa nthawi yomweyo Yesu atakweza maso adaona anthu olemera akuponya zopereka zawo m'bokosi la ndalama ya nyumba ya Mulungu. Adaonanso mayi wina wamasiye akuponyamo tindalama tiwiri. Pamenepo Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti mayi wamasiye osaukayo waponyamo koposa ena onsewa, chifukwa ena onsewa angoponyamo zimene atapa pa zochuluka zimene ali nazo, koma mayiyu mwa umphawi wake waponyamo zonse zimene ali nazo, ngakhale zimene akanatha kugulira chakudya. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, tikunena kuti chipambano chimambira mu mtima, mtendere umambira mu mtima, machiritso amambira mu mtima, kukhululuka kumambira mu mtima. Titonena china chilichonse cha moyo chimambira mu mtima, because the heart is the seat of every being. The heart is the seat of who we are. Lero tikuyamba kuona buku la Daniel, titamaliza buku la Amakabeyo. Buku la Danieli limatuonetsa mphamvu za dziko lapansi komanso mphamvu za Mulungu, makamaka nthawi imene Aisraeli anali mu ukapolo. Pakati pa mazunzo, pakati pa kuzunzika, mkatikati mwa nkhani, mkatikati mwa ulendo wawo wa Israeli, tikumvamo nkhani ya anyamata anayi amene ndi Belshaza, amene anamusintha dzina kukhala Daniel. Tikumvamo nkhani ya Hananiya amene anampatsa dzina la Shadrach. Tikumvamo nkhani ya Mishael amene anampatsa dzina kukhala Meshach. Komanso tikumva nkhani ya Azariya amene anampatsa dzina
kukhala Abednego, amene mkatikati mwa mavuto anakhalabe anthu okhulupirika, anakhalabe anthu okonda chipembedzo chawo. So it's a book that will help us as modern Christians to remain faithful to our faith and traditions when these are under attack. Ambiri sitimachedwa kutepa, ambiri sitimachedwa kupendekera, ambiri sitimachedwa kugonja, ambiri sitimachedwa kugiva. Buku ili la Danieli likuonetsa kuti pasi pano Satana alipodi, pasi pano ozunza nzawo alipodi. But when we follow God faithfully, persecutions cannot succeed. The enemies of God will eventually be defeated. Ndi buku lofunikira kwambiri, chifukwa aliyense pano titati timfunse tikuti tikweze manja, muona kuti ali ndi zowawa, ali ndi zofoka, ali ndi zolepheretsa ziwiri zitatu. Ndetakamba za Daniel, amene tamva m'mawoyamba, ndi azibale ake aja amene ndatchula kuti adawasintha mayina. Daniel and his 3 friends belonged to the Jewish nobility. Amachokera ndithu kukaklasi kapamwamba pakati pa Ayuda. Anali achinyamata amene analibe chilema china chilichonse. They had no physical defects. Analooneka bwino, tima handsome. Ndipo analanzeru kwambiri m'maphunziro amene amakumana nawo. Ndipo amazindikira zinthu koposa anzawo anthawi yawo. Izi tikuzimva m'buku limeneli chapter 1 ndi 3 kulekeza 4. Komano ngakhala anali choncho, atapita ku ukapolo, anawachotsa pakati pa Ayuda anzawo ndi kukayika mu dziko la chilendo kapena mu chikhalidwe cha chilendo. They were integrated fully into the new culture. Sipokhapo kuti anachotsa pakati pa akapolo anzawo nkukalowetsa ku sukulu ya chilendo, koposaposa monga ndanena poyamba akuti anasintha mayina. Ndatchula kuti uyu Danieli amamutchula kuti Belshazzar, Hananiya amantchula kuti Shadrach, Mishelo anantchula kuti iwe ukhala Meshaki, ndipo iwe Azariah kapena Azarius ukhala Abednego. Koma tikuona kuti anyamatawa ngakhale pamene anasintha mayina awo, they did not change their character. The question could be, what kept these young lads from losing their identity as the people of God? Chinawapangitsa ndi chani kuti anyamatawa ngakhale agwidwa ku kapolo, ngakhale ku kapolo kumene awapatula akaphunzira sukulu ya chikunja, akuwakakamiza kuti azidya zakudya za chikunja, iwo nkumakana, kuyesera kuwasintha mayina, iwo osasintha chikhalidwe chawo. Chinawapangitsa ndi chani? Ndeti kumbukire mutu wathu. Chipambano chimayamba mu mtima, mtendere umayamba mu mtima, machiritso amayamba mu mtima. Before they reached Babylon, mmene amachoka kwawo ku kapoloko, they had made their minds not to defile themselves with loyal food and wine. Ngakhale kunali zakudya zonona, ena amati mapwevu kumeneko, anatapanga kale chiganizo kuti ife sitikatengeka, ife sitikasintha. Most sin starts in the mind. Most good things starts in the mind. Nchifukwa Ambuye Yesu amanena kuti cholowa mkati mwa munthu chilibe chimo koma chotuluka. Like Eve in the garden, kuchimwa kwake kudambira m'malingaliro. Nditadya chimenechi, chingakhale chokoma chimenechi, nditayesera pamene paja. She started developing curiosity. Tikawerenga nkhani ya Achan mu buku la Joshua 7 ndi 18 kulekeza 21. Timamva kuti akuti atapambana Aisraeli ku nkhondo, Achan anabisa zinthu zina chifukwa poyamba anazisirira kuti zinthu zindi zokongola. Ndipo masiriro aja anakampangitsa kuti akazitenge zinthu zija nkukabisa ku tenti yake. Zinayamba mu mtima mwake. Most things zimayamba mu mtima. Inu ndine titengere chitsanzo cha Shadrach, Meshach ndi Abednego amene anapangiratu chiganizo kuti ife tikhala okonda Mulungu pa mavuto pa mtendere. Taonani timaona zinthu kenaka nkuyamba kusirira, kenaka timapanga acting kukaba. Ngakhale zinthu zabwino kumene timanena kuti uya kumpondereza ndipangapo china chake, imakhala ka concept kenaka timakapanga actualize. Abale ndi alongo, lero tikupemphedwa kuti ngati tikufuna machiritso, ngati tikufuna mtendere, ngati tikufuna zinthu zizitendera, tiyambe ni mu mtima mwathu. Ndiyamba kukonda akazi yanga, ndiyamba kukonda mpingo wanga, ndiyamba kukhala ukhulu. Zimenezo ziyambe mu mtima mwathu. Tikachipanga chimene chija chibwera kunja sichivuta kuti kwaniritsa. Ambiri timapanga zinthu zodzidzimukira. Mu mtima ukapanga chiganizo, mawa ndipita ku church, ndipita 6 o'clock. Umayesetsa kuyamba upanga njira to actualize that. Inu Shadrach, Meshach
ndi Abednego, tiphunzitseni kusakhala anthu otengeka pomapanga zisankho zoyenerera mu mtima mwathu. Chimwemwe ndi chisankho, kuzunzika ndi chisankho, kukhala okwiya ndi chisankho, kukhala okondwa ndi chisankho. Nchifukwa mu uthenga wabwino tikupeza chitsanzo chabwino cha amayi amene adapanga chisankho. Mu mtima mwake amaona zimene Mulungu amamchitira. Mukuchepekedwa kwake anazindikira kuti zonse zimachokera kwa Mulungu. Nchifukwa zinali zosavuta mu mtima mwake kupanga chiganizo kuti zabwino zimene ndili nazo ngakhale ndi zochepa ndimbwezera Mulungu. Aliyense angathandize ndi zomwe iye wakoza, zingakhale zazing'ono Ambuye adzalandira. Mulungu akadakhala ona zachuma, we would have said is a bad economist. Chifukwa ndondomeko zake za zachuma sayang'ana kuchuluka kwa zinthu. Mulungu amayang'ana quality, samayang'ana quantity. Mzimayi uyuyu anapanga sacrifice ngakhale kamene akanagula chakudya chake. Tiri m'masiku amene anthu tikamati zinthu zikuyenda kapena anthu ali pabwino, timayang'ana anthu amene ali ndi ndalama, anthu amene akutchuka, anthu amene ali ndi mphamvu. We would do well to appreciate today's gospel passage imene ikutionetsa kuti Mulungu amakonda zinthu zing'ono-zing'ono. Mulungu amakonda anthu amene ndi osauka. Mulungu amakonda anthu amene ndi otsika. Paja iye adawapatsa chakudya chokwanira anthu amene anali ndi njala. Kuti zimenezo zichitike, tikusowekera tiuphunzitse mtima wathu kumapereka pang'ono ndi pang'ono. God is the true judge. This is the other lesson that we are learning in the gospel passage. While most people that day amayamikira anthu amene amapereka migolo ndalama nkumapereka akwaya kujirira pamene paja pepa Sunday, abwere ama 1000, abwere ama 5000. Mayi wina anangotenga courage imene anali nayo yokhayo, sanang'ane wina aliyense, palibe anamuombera m'manja. Koma look now, it was Jesus amene ankamuyang'ana. Pamene anthu onse amayang'ana anthu ndalama zowa amene akaponya zimati di, yamayi ameneyo idangoti ngwengwer. Yes, Mulungu amayang'ana zimenezo tikazipereka ndi mtima wonse. Sinona kuti Mulungu amakondwera nkuti tipereke pang'ono, amakondwera tikapereka pang'ono ndi mtima wonse. Chifukwa so timadzinamiza kuti paja Mulungu amakondwera ndi watenga 20 kwacha nkuvina nayo, Ambuye landira, utatenga 20 kwa. Mulungu amakondwera ndi zazing'ono ngati tikuzipereka ndi mtima wonse. Mulungu samakondwera ndi zambiri ngati tikuzipereka ndi mtima wonse. Oko mutapereka zambiri koma simukuzipereka ndi mtima wonse, Ambuye sakondwera nazo. Oko mutapereka zochepa koma ngati simukuzipereka ndi mtima wonse, Ambuye sakondwera nazonso. This ready akutionetsa kuti God is the true judge. Ndipo true judge yo amakondwera ndi zazing'ono zimene tazipereka ndi mtima woona. Pamene anthu yonse angatiweruze molakwika, Mulungu adzatiweruza mmene iye akutionera. Phunziro lina limene mayiyo akutiphunzitsa lonena kuti we must teach our hearts to be givers than receivers. Phunziro limene liveke paliponse kumbado wathu amakonono. Tilipo ambiri amene timakhulupirira kungolandira. Nchifukwa mapemphero athu ndiopempha kuti tilandire. Ndipo timanena kuti abusa amene akupempheretsa bwino, aprofeti amene akupempheretsa bwino, ndi aprofeti amene akutiuza kuti tilandira. Ngakhale ngaiferu men of God timasangalatsidwa ndi anthu amene akupereka ife tizingolandira. Ayi, our God ndi Mulungu amene amakondwera ndi anthu opereka than anthu olandira. Lodala dzanja lopereka kusiyana ndi dzanja longolandira. Ndipo potsirizira akutionetsa kuti you don't need to stand out to people. Stand out to God. Ambiri timapanga zinthu kuti anthu ationere. Nchifukwa yake we are busy building reputation than character. Reputation is what I do when everybody is looking. Ndikapanga izanena kuti chani. Whereas character is that which I do when nobody is looking. Timatekeseka ndikukoza chani. Ambiri mwina kuphatikizapo akuyankhulayo. Timatekeseka ndikukonza kuti anthu aone chani, osati Mulungu aone chani. Ndimalize ndi zimene amanena Faton Shin. Akunena kuti dziko lino lili ndi maso atatu basi. Zingavute zingatani. Dziko lili ndi maso atatu. Things as they see. Zinthu zina zimachitika mmene ena amazionera. Okwenye nditapanga chotani, there are certain things only known by others. Amazidziwa za ine zimene ine mwina sindimazidziwa ine mwini. Ndiye pali diso lachiwiri, things as I see them.
zinthu monga mmene ineyo ndimazionera. Anthu muthu amandiganiza kuti ndine wamatama ali mantha, ineyo ndikudzidziwa kuti ndine wamantha, inu mukuonamo matama. Inu muthu amanena kuti ine ndine ofatsa, ine ndikuopa kuti munthu andiseka ndikankhula. Komano pali diso lina lofunikira kwambiri, things as God sees them. Zinthu monga mmene Mulungu amazionera. Ubwino wa Mulungu amaona chilichonse chodziwika kwa ine komanso kwa yawo. Tsoka lanu, tsoka langa, tsoka lathu. Timatekeseka ndi kuona zinthu monga mmene iwo amazionera. Ndiye timafuna tizisangalatsa diso la yawo. Ena adawotcha nkhope, ati kuphoda, mpaka adamwa zomwe imwa. Chifukwa ena wake adawauza kuti beauty nkuyera. Musavutika achinyamata. Things as God sees them. Ena ndikamba pano adawononga mabanja, chifukwa adawuza kuti akupanga zachimidzi zokhalira. Ena ndikamba pano akuti tu amavala nyotso, chifukwa choti adawuza kuti kumeneko ndiye kuvaya. Afuna asangalatse yawo. Ena ndithu amameta mbali mu osati kuti out of conviction ayi, asangalatse amene amayenda nawo. Kaya Ambuye tithandizeni kuti tizichita zinthu monga mmene inu mmaonera. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.